Acara selanjutnya, kepada Bapak Kalèbun Alwi, mènangka Kalèbun Pancamara. Para' kalèn dhiyâ, Bro. Kalèbun padâ kalèbun bilâ apolong bhungana tadâ' padâ. Ibaratkan Pak Jokowi bân Jusuf Kalla. Alhamdulillah. Hah? Adâ' karangan, dâ'? Sanmona. Dina jhâ' ru-kaburu, bân. Tangè sè malem aghi', bun. Hah? Lè' Sutris, rèng sè ghântheng, madhep di kantor. Èkaparlo Pak Kalèbun Alwi. Rèng sè ghântheng, Sutris. Yo. Tris, abâkkèlana Pak Kalèbun Alwi, Kalèbun Pancamara. Kodhu ngèjhung lakè', ta' ollè ngèjhung binè'. Permintaan dari Pak Kalèbun Alwi. Sè anu ghâllu, sè budi ghâllu. Lè'-kolè'. Lè'-kolè', na, Bun. Yuk, lanjut. Mon anèka Pak Kalèbun Alwi idâ sè èkoca' Pak Kalèbun Pancamara, Pancamara. Yuk, Kalèbun Pak Ong, ya, tolong ke juga. Dâlem pèkkèr mè' enga' bhâi sè raddhin. Rè-karèna sèrra bulâ dâ' dhika Pak Kalèbun. Mon anèka lè' ra'yat Demak pon ngèrèm-ngèrèm. Buhaya. Nèko èdhi' ampon ongghâ, ampon ongghâ. Kalèbun Alwi lè', anèka Kalèbun Pancamara. Tapè polè nèko Suyono Kiki, nèko Suyono. Suyono, anèka pon ongghâ. Ngabâs dhika tanto taghudhâ, ca'na Pak Kalèbun Alwi idâ, maraghâ sanonto pon buru atemmo. Kok sè ghârèng tolongaghen, Tris. Ngèjhungan Pak Kalèbun Alwi. Sè molja Pak Kalèbun Pancamara. Èkapolonga poko' dhika bulâ dhuli torodi Pak Kalèbun Haji Patol. Karè èmanna ta' apèsa iman. Anèka Ka' Abu Aya Iqbal Putra Madura. Ka' Marawi ponapa dâ-bâdâ, Ka' Imam ponapa dâ long-polong polong. Bilâ èdhilâ nèka Raden Madura. Kamu. Pak Kalèbun Muhammad Alwi, Alwi, Alwi. Soro kèjhungè. Bagus. Arè sanonto èpasennengnga. Along-polong cora'na kerrong rèng Kerrong, marghâ abit apolong, jân. Yuk, Wi. Along-polong Wi, Wi. Cora'na senneng, senneng. Main ghâllu.